Muliwai. Haʻaheo no ke wā. Papa o Lena. Ai na hau aku no a no a kana lau he nili to he loli. Nui nā inoa Nui. nā poʻe hou aku nei. Nui nā poʻe hou ai no me ko la ko pe na pe na. Kanake. Wale hou me ke kanake, wahi kaikamahine. So, ʻai pakiko aku nei wau ko kanake i ʻole pau. Maikaʻi nō wau. Pau ka haʻalele ʻoe? Ah, liʻiliʻi wale nō. ʻO Emma Keohokalole koʻu inoa. Aia au ma Kaneʻohe e noho nei. Ua noho au ma laila mai koʻu wā liʻiliʻi a hiki kēia manawa, kanaka, 88 makahiki. Tahiti pū nō me te aloha, aloha ē, aloha ē, ʻano ai te aloha. Mahalo nui loa. Aloha nui loa kākou. Aloha ahiahi kākou a pau e nā hoa makamaka e nānā mau nei iā mākou. Kēia polokalamu nei ʻo Mānaleo. ʻO wau ʻo Hailama Farden, a ma kuʻu ʻaoʻao ʻākau, ʻo Melelani Pang. Aloha e Mele. ʻAe, aloha mai. Welina kākou e nā hoa ʻōlelo Hawaiʻi o kēia pae ʻāina mai kahi pae a kahi pae o ko Hawaiʻi. A mai Hawaiʻi a i Niʻihau. Aloha kākou. Mahalo i ka hui ʻana, hui hou ʻana o kākou i kēia polokalamu o Mānaleo. Mahalo nui i ka nānā ʻana mai iā mākou. A e ʻoluʻolu mai poina ʻo kēia ke kani ola, no laila e kelepona mai nei hoihoi, a nui hoʻi ka leʻaleʻa i kēia ahiahi, ʻeā? ʻAe, mahalo nui. E noho mai e Kimo. ʻAe, mahalo. A ma kuʻu ʻaoʻao hema nei ʻo ko kākou kupuna nei, ʻo Kupuna Kanoelani McGuire. Aloha kupuna. Aloha. Mahalo iā ʻoukou i hele mai hoʻokipa iā mākou kēia pō. Aloha. A like me ka maʻamau e noi ana wau iā Kupuna e hoʻomaka kēia ahiahi me kahi leo pule. E ko mākou Makua i loko o ka lani, mahalo iā ʻoe no kēia ahiahi nani loa. Mahalo no nā hoa kipa i hele mai e pāʻani pila no mākou. Mahalo no nā mea a pau iā ʻoe i hāʻawi mai iā mākou i kēia pule aku. ʻO ʻoe pū me mākou kēia pō. Ko mākou mea e hoʻo manaʻo mākou i ka mea ʻōlelo ai, pono nō he mea maikaʻi no ka, no nā mea Hawaiʻi. ʻO ʻoe pū me mākou a pau loa, nā hoa kipa, nā, nā hoa hana me mākou ʻekolu ma neʻi. Kaʻu pule nō kēia, Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. A ʻo ʻoe nō e Kimo, aloha nui loa iā ʻoe. Aloha. A mahalo nui i ka hele ʻana mai me Lei Hulu, eh? ʻAe, Lei Hulu. A mahalo no ko ʻoukou kipa ʻana mai iā mākou i kēia ahiahi. Oh, mea nui kēia iā mākou. Mahalo iā Abby ka hoʻonohonoho ʻana kēia. ʻAe, Abby. A, aia lā i hea Abby? A, ua hele aku nei ʻoe i Kalalau, pehea lā? Ua, ua ʻike ʻo ia ʻaʻole hiki iā ia ke hele mai kēia lā a ua ʻōlelo ʻo ia iaʻu, A hiki paha ke, ke kāpae a ʻOkakopa a i ʻaʻole, no ka mea, ua paʻa nā ho, nā mea hoʻokani pila, akā, hiki nō iā ʻoukou ke hele hou mai inā makemake. ʻAe, ʻae, hiki, hiki. Ma ʻOkakopa, hiki nō. Ū, kēia mau mikini nei kahi mau manaʻo, kahi manawa loa ka pilikia. A he wahi hoʻomanaʻo kēia iā ʻoukou e ka poʻe nānā nei. A like me ka mele ʻōlelo, Ua kani ola ʻia kēia ahiahi, no laila hiki iā ʻoukou ke kelepona mai a inā makemake e walaʻau me Kimo, a Kimo Alama Keaulana, a hiki nō. A, akā naʻe, makemake wau e hoʻomaka a walaʻau liʻiliʻi me Kimo, a laila, pono e ʻae e kani mai ka pila. A he wahi hoʻolaha kēia. A ua hoʻolaʻa ʻia kēia ahiahi i ʻelua kupuna mānaleo i hala ma waena o kēlā mahina aku nei a kēia mahina. He, he kaikuaʻana kaikaina. lāua ʻo Violet Waipā lāua ʻo Rachel Kahumoku. Um, no laila, aloha nō. ʻO Aunty Rachel ua hele i nā ʻaha mānaleo a pau mai kinohi. Uh, no laila, haʻonui ana, haʻonui ʻia ana ʻo ia. No laila, aloha nō e ke kaikuaʻana kaikaina lāua ua hala lāua. No laila, aloha nō. A me ka hauʻoli e hoʻolaha kēia mahina nei. Ka, ʻAe, ma ka hopena o kēia mahina. ʻAe, hopena o kēia mahina. Hula Lives, Kimo Alama, Keaulana and Lei Hulu. ʻAno pupuka nō hoʻi ke kiʻi. ʻAʻole pilikia. Nani, nani nō. A ʻo ka mea maikaʻi loa nā kiʻi o nā, nā mea hoʻokani pila kekahi. Kekahi manawa, ua poina ʻia lākou. A he mea nui kēia maikaʻi. A e nani ana ua mahalo iā Aunty Pahukoa, ua lohe wau kahi mau māhele a ua nani nō, nanea ka hoʻolohe ʻana i kēia. ʻO ia paha ka mea e lohe ʻia ana kēia ahiahi, ʻeā? ʻAe, ʻae, ʻae. Ma, akā ma mua o kēlā, makemake wau e nīnau aku a kahi mau mea. A pehea kou noho, ua noho ʻoe me nā kūpuna nā mānaleo mau makahiki, ʻeā? ʻAe, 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 ʻae. Um, ua noho wau me kuʻu tūtū ma ka ʻaoʻao o kuʻu makuahine, yeah, i kuʻu wā ʻōpiopio. ʻO wai kona inoa? Uh, Rachel Toomey Manzak. ʻAe, ʻae. Noho ʻo ia ma Mākaha i ka ʻae kai, ma ke alanui ʻūpena. And, um, ʻAe, ʻūpena. Yeah, ua noho ʻo ia ma laila, a ua ʻōlelo ʻo ia i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Yeah, mai kuʻu wā liʻiliʻi mai. Oh, ua ʻōlelo Hawaiʻi ʻoe me ia? ʻAe, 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 ʻae. A hiki i koʻu makahiki ʻeono paha ua hala ʻo ia. Um, i koʻu, let's see, oh, ʻeiwa makahiki paha, ua hele aku wau i nā papa hula me Adeline Lee, Adeline Maunupau Lee. ʻŌlelo Hawaiʻi kona mau ʻohana a me kona mau hoaaloha. ʻAe, then ua hele, ua hele wau i i ke kula kiʻekiʻe ʻo Kamehameha, ʻae, ʻae, ʻo, um, ʻo Sarah Keahi, kaʻu kumu ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAe, a ʻo ʻoe kāna punahele, ʻo nā haumāna a pau loa. ʻAʻole, ʻaʻole. ʻOiai, ua hoʻolaha ʻia kēnā. A eia hou kekahi mea kupanaha. No ka mea, i kona hele ʻana i ke kula ʻo Kamehameha, ua hoʻohanohano ʻia ʻo Kimo e ka ʻaha ʻōlelo. ka legislature, and ʻo ia ka, ʻo ia ka ʻōpiopio loa paha i, i hoʻohanohano ʻia no ka nui o kona ʻike ma lalo o ka haku mele, mele Hawaiʻi, mea Hawaiʻi a pēlā aku. No laila, ua laki nō hoʻi, laki nō hoʻi kākou no ka mea, i kēlā manawa, ua hala nui nā kūpuna, a ua noho ʻo Kimo me lākou, a ua hoʻopaʻa i ka kēlā ʻike. Maikaʻi nō. Oh, he mea, he mea leʻaleʻa. Pololei, he mea leʻaleʻa. ʻAʻole paha ʻoe i noʻonoʻo he mea. he, he hana nui paha ia, e like me kāu i ʻōlelo ai, he leʻaleʻa ka, ka noho ʻana, ka hui ʻana me nā, me nā kūpuna, ua maikaʻi, a laila, e like me kāu i ʻōlelo ai, ua paʻa, ua paʻa loa kēlā ʻike i, i loko ou, a ʻo ia ke kumu ua hiki ke kaʻana like me kākou, nā ʻōpio, nā kānaka paha e, e aʻo nei i ka ʻōlelo Hawaiʻi. No laila, he waiwai nō ʻoe. A pēlā nō, pēlā nō me nā, me nā mānaleo ʻē aʻe. So, me ka Maikaʻi mahalo kēnā. nui. Maikaʻi He mea loa. maikaʻi, but he nohona maʻamau you know, i kuʻu, i kuʻu wā ʻōpiopio. Hoʻomau. ʻAe, ʻae, ʻae. E pono nō kākou e hoʻomau i nā mea waiwai o ko Hawaiʻi pae ʻāina. Ua, ua ʻike ʻia ʻo Kimo he pūnāwai, he waihona ʻikena kona. A nui ka poʻe hele iā ʻoe, a ua, ua ʻūniki aku ʻoe kahi mau papa, ʻeā? ʻAe, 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 ʻae. Ma ka hula ʻōlapa, ka hula ʻalaʻapapa me ka hula pahu. No laila, nui, nui hoʻi kāu pua e mahalo nei. A maikaʻi nō kēnā. A ua puka aku kekahi pāleo mau makahiki aku nei ʻo Lei Hulu. A ʻo kēlā kāu mua? ʻAe, ʻae, ʻae. A ʻo kēia ka lua? A, ʻae. Oh. ʻAe. But uh, ʻo ka pā, ʻo ka pāleo i, i hoʻopuka i ka makahiki 19 93 paha ʻano junk nō hoʻi kēlā CD. He ʻoi aku kēia CD ma mua o Pehea kēlā. kēlā pāleo ma mua loa me Kaulana Manu? Oh, um, ʻo Halona ka inoa ʻO o ka hui. Halona. Yeah. ʻAe, ʻae, me uh, Kaulana Kasperovich, Yeah, yeah, yeah. uh, Jack Haʻo, ʻAe. Manu Pālama, a ʻo wau. Yeah, loaʻa iaʻu kēnā. Oh, hoihoi. Loaʻa. Maikaʻi. Oh, he collector's item kēlā. ʻO ia nō, pololei pū. Wī, wī koʻu kino i kēlā manawa. Ua hauʻoli ʻoe kēia manawa, i mea. ʻOi aku kuʻu hauʻoli paha kēlā. Well, ʻaʻole au makemake e hoʻopau manawa i ka walaʻau ʻai kole wale nō, a hoihoi nō hoʻi kēia ʻai kole ʻana. Eia naʻe, makemake wau e Um, e ʻoluʻolu e hoʻolauna i kou kau uh, ʻAe, ʻae, ʻae. Uh, aia ma ka waiolina kū nui ʻo Joseph Keaulana Jr. nō hoʻi. ʻO ia nō hoʻi ka panapana mālie ia. ʻAe. Aloha Uncle Joe. Aloha, aloha. Mahalo iā ʻoe. And then, um, ʻo kona kaikaina ma ka vibraphones. ʻAe. A ʻo Dougie Keaulana. Ah, aloha. Aloha. And then, oh, Ma ke kīkā kila, a Kilakila Ozawa. Ah, kilakila. Ua hānau ʻo ia ma Iāpana a hānai ma Hawaiʻi nei. Maikaʻi, maikaʻi. ʻAe, ʻo, um, ʻo Joe Castino kāna kumu. Kāna kumu. Kāna kumu, ʻae. And then kamaʻāina ʻoukou me Pahukoa Morris. ʻAe, ke Pahukoa. ʻAe, ke huli nei ʻo ia i kekahi kāne waiwai i kēia manawa. Kelepona mai. ʻAʻole ʻo ia male, you know. A kamaʻāina paha ʻoukou me a Lanihuli Lee. ʻAe, hoʻokani piano ʻo ia, but i kēia ahiahi, ʻaʻohe piano, so e, e paʻi ana ʻo ia i ka ipu. Ka ipu. Mahalo iā ʻoe. Mahalo iā ʻoukou a pau loa. Ua nani kēia waihona, kēia wahi nei i ka lohe ʻana i ke mele a hauʻoli. Nahenahe hoʻi. Oh, mahalo, mahalo. Mahalo. Well, pehea lā, hoʻomaka kākou i ka ʻAe, e. kila. Ka hīmeni ʻana, e? Oh! Oi nō kā kēlā! Pehea ʻoe? E, aloha, aloha! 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 Leʻaleʻa nō hoʻi kēia pō, e? ʻAe, ʻo ia nō. E Kimo, pehea? E, maikaʻi fat nō hoʻi. A pehea ʻoe? Pono wau e kelepona hou, 'cause e hīmeni ana ʻoukou, e? ʻAe, e hīmeni ana mākou i Oh, kēia ahiahi. maikaʻi. Ua mahalo iā ʻoe. Kelepona hou mai, ma ʻAe, ʻae, ʻae. A Hui hou. ʻo kēia ʻo Kumu Keahi, kāna kumu ʻōlelo Hawaiʻi ma ke Ua, iā lākou e hīmeni nei, hiki paha iā ia ke hula. Yeah, hula ʻoe ma o hula ʻoe. ʻAe, hiki nō ma koʻu hale, hiki nō. Hui hou. Hui hou. ʻAe, hiki nō. ʻAe. He mele kēia a na Lina Machado i haku, a he mele punahele. ʻO kēia mele nō iā ʻoe. Maneʻi mai ʻoe, maneʻi mai ʻoe, oh you sweet. Maneʻi mai ʻoe, maneʻi mai ʻoe, oh you sweet. Kou maka ʻeuʻeu, Chulana hoʻohaehae. Maneʻi mai ʻoe, maneʻi mai ʻoe, Hanaʻu ʻoe honi aʻu. Nīnau aku wau iā ʻoe, Kimo, e pili ana i nā mānaleo āu i noho ai. A eia hou kekahi nīnau, na Lina Machado nō i haku i kēnā mele ma ʻaneʻi mai ʻoe. Noʻonoʻo aku au e pili ana i nā haku mele ʻōlelo Hawaiʻi e like me Lina Machado, Pukuʻi, Maddie Lam, ʻo Johnny Almeida a pēlā wale aku. ʻO wai nā haku mele āu i noho ai a noho, ua noho ʻoe me kēlā mau haku mele a aʻo mai iā lākou mai, ʻo wai lā lākou? A, a, ho, a hoʻomanaʻo au me ke aloha iā Aunty Alice Namakelua. Ah. ʻO, a, ua hana ʻo Aunty Alice ma ka Department of Parks and Recreation me kaʻu kumu hula, ʻo Adeline Lee. A ua, ua aʻo mai ʻo Aunty Alice i, i kāna mau mele. A he hoaaloha ʻo uh, Papa Keoni Almeida in the Department of Parks and Recreation. And uh, i kuʻu wā kamaliʻi, uh, ua ʻike au iā ia. Oh. Uh, ua hele mai ʻo ia me kāna mau uh, hīmeni, me kāna mau mele. Ua aʻo, ua aʻo ʻo ia i nā kumu ma lalo o ka Parks and Recreation i kēlā manawa. Ah. Um, oh, haliʻi au iā Baina Mossman. Ah. ʻAe, Aunty Baina. A me, um, oh, kekahi, kekahi haku mele, ʻaʻole professional lākou, but i kekahi manawa ua, ua haku, you know, mele liʻiliʻi, mm -hmm. um, uh, e like me Aunty Leilani Pinto no Punaluʻu ma Oʻahu nei, um, you know, a pēlā aku, a pēlā aku. Loaʻa kahi hoa ma ke kelepona makemake paha e walaʻau. Aloha! Hui! Aloha! Aloha! Oh, oh, you sweet thing. Oh, you fat thing nō hoʻi. E hauʻoli nō hoʻi wau i ka ʻike ʻana iā ʻoe. Ua hauʻoli ke lohe i kou leo nahenahe. Ah. Re, a, āhea e, e hui nō hoʻi mākou? Āhea lā, pono ʻoe e hele mai i koʻu hale. ʻAe, ʻae, ʻae. E. ʻAe, e pono nō ʻoe e kelepona mai iaʻu, e hāʻawi mai i kāu helu kelepona. E, hiki nō, hiki nō. ʻAe, ʻae, A a. mamake wau e hoʻomanaʻo iā Hailama, iā ʻoe e hele ana i ke kula ʻo Kamehameha, hoʻomanaʻo wau i kou leʻaleʻa nō hoʻi, Kou ʻike nō hoʻi, a nui ka leʻaleʻa ma kaʻu papa, e Kimo. ʻAe, nui ka leʻaleʻa. ʻAe, leʻaleʻa wau i kēia manawa. ʻAe, e manaʻo wau, ʻo ia ka makahiki āu i loaʻa ai kekahi mea mai ka, mai ka ʻahaʻōlelo. ʻAe, ʻae, ʻae. ʻAe, kou, kou makahiki hope loa ma ke kula, e? ʻAe, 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 pololei. ʻAe, i kou makahiki hea, a 17 paha makahiki? ʻAe, ʻae, ʻae. E. Akā, i, e haʻi iā Hailama mā i ka makahiki hope loa, pehea ka ʻaha hoʻokūkū mele ma ke kula? ʻAe, ʻae, ʻae. ʻAʻole ʻoukou lanakila, e? ʻAʻole, ʻaʻole. Hila, hila nō hoʻi. ʻAe, hila, hila. Kaulaʻi, kaulaʻi iwi. Ua he noi haʻahaʻa kaʻu. He noi haʻahaʻa kaʻu. ʻAe, e noi mai. Hiki nō iā ʻoe ke hīmeni i kekahi hīmeni a koʻu māmā? Auē nō hoʻi. Hoʻomanaʻo ʻoe ʻAe, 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 ʻae. Kekahi hīmeni pili ana i ka ʻāina hoʻopulapula ʻo Waimānalo paha? A ua poina au i nā hua ʻōlelo. Akā, a, a hoʻomanaʻo au i nā hua ʻōlelo, um, Molokaʻi. He nani Molokaʻi. Ok. Maikaʻi nō hoʻi. Mahalo. Aloha Uncle Joe. Aloha. Mahalo. Mahalo nui. Mahalo. ʻAe, hui hou. ʻAe, hoʻomanaʻo wau i kona māmā, ʻo Aunty Helen Ayat. ʻAe, oh, I tell you, he, he wahine akamai ʻo ia i ka haku hulu. Haku hulu, eh. ʻAe, kaulana ʻo ia i ka haku hulu uh, no nā kāhili. ʻAe, ʻae. ʻAe, and then ua, ua hula ʻo ia i, i, i uh, kona wā uʻi. ʻAe. Um, ʻaʻole. A he nani Molokaʻi. ʻAe. No Molokaʻi mai kēia kupuna nei ʻo Kupuna McGuire, no laila, hauʻoli ʻo ia. A, yeah, ʻo, ʻo, ʻo kona māmā, he haku mele, a ua haku ʻo ia kēlā mele a Waikīkī Hula kekahi, ʻeā? Waikī, kekahi mele no Waikīkī paha, pehea lā? Aloha ʻia nō a ʻo Waikīkī. Nāna paha i haku kēlā? A, ʻaʻole. Oh, kekahi. ʻAʻole. Akā, nui kāna mau mele āna i haku ai? Kekahi mau. I kuʻu manaʻo, ʻekolu, ʻekolu wale nō. ʻEkolu mele. ʻAe, ʻekolu. A ua aʻo ʻoe i kēlā mau mele mai iā ia mai? ʻElua mau mele. Ah, mahalo nui. E, noʻu ka hauʻoli. No laila, e mele mai kahi mele mai kāu CD hou. ʻAe, ʻae, ʻae. Uh, oh, uh, uh. Oh, okay, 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 okay. Na Aunty Pahuko i kauoha mai iaʻu, liho, liho. ʻO kēia mele ka mele mua uh, that Aunty Adeline, you know, i aʻo mai iaʻu. Uh, ʻo Beautiful ʻIlima ka inoa o kēia mele, you know, i ʻike i ka lehulehu. But ʻo Liho Liho ka inoa ponoʻī. ʻAe, pololei. And ʻo Liho Liho ke mele no no kēia ʻai ʻailana ʻo Oʻahu. ʻO nā ola Ua nānā aku wau i kāu mau mele. Pehea ʻoe i koho ai i nā mele no kāu CD? Pehea ʻoe i koho ai? Um, no ka mea, nui paha kou, kāu mau mele punahele, eh? No laila, pehea, ʻAe, ʻae, pehea nui ʻoe nā koho? mele nani. Nui nā mele nani. Akā, you know, oh, he, he, he hana paʻakikī kēlā. Ua aia kekahi mele āu i haku ai no ke kamāliʻi wahine a Kinoiki Kekaulike Kawānanakoa. ʻAe. Aia ma, ma kēlā. Nāu i haku i kēnā mele, ʻeā? ʻAe, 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 naʻu i haku. A he mele hou kēnā? He mele hou. Ua haku i, haku au i kēlā mele i ka mahina ʻo Pepeluali. Oh, no kona lā hānau paha? Oh, ʻaʻole. Um, ua kalai wau i ka hana a, a, a hoʻomanaʻo au i, i kona hana maikaʻi. ʻAe, ʻae, ʻae. ʻAe, nui, nui, nui kāna hana maikaʻi no ka lehulehu. ʻAe, pololei. He hana malū, Lokomaikaʻi. hana maikaʻi. ʻAe. And, ah, ua hiki mai nā huaʻōlelo, ka leo, a, a ua paʻa ʻia. Pehea hiki paha ke mele kēlā? A i ʻole loaʻa kekahi mele ʻē aʻe? ʻAe, ʻae, hiki, hiki paha, hiki. Kinoiki ke Kaulike. ʻAe, ʻo Kinoiki ke Kaulike ka inoa o ke mele nei. No laila, e, he paipai aku nei, you know, maʻamau, ʻaʻole hiki iā mākou ke hoʻolaha kahi kūʻai ʻana, but kūʻē wau, hana wau, uh, he paipai kēia iā ʻoukou i kūʻai mai kēia uh, CD ʻo Hula Lives. Puka ana kēia mahina lā 20. A ma ka hopena. Ma ka hopena nō. ʻAe, no laila, nui nā mele leʻa 16 paha. A, 17. 17. ʻAe, 17. No laila, maikaʻi kēlā no ka mea, uku aʻe ʻoe kālā, kahi manawa ʻumi mele paha. ʻAe, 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 ʻae. 17 kālā. Nui. A loaʻa kahi hoa ma ke kelepona. Aloha. Aloha. Hi. Hui. Aloha. Pehea ʻoe? Maikaʻi, maikaʻi. ʻAe. ʻO wai kēia? Keaulana ʻohana ma Nānākuli, makemake nō mākou i ka hīmeni o Uncle Joe. Hiki nō. ʻAe, ka hīmeni o, a, he aha kēia mele? My Hawaiian Souvenirs paha. ʻAe. ʻAe, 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 ʻae. Hiki nō iā ʻoe. Hiki nō. Hiki. ʻAe. ʻO wai kou inoa? Ka ʻohana o Keaulana. ʻO ka ʻohana holoʻokoʻa. A, maopopo iaʻu. ʻAe, Hiki nō. Holoʻokoʻa. Aloha, mahalo nui ke kelepona ʻana mai. Ulumāhiehie me kēia me kēlā. Oh, maikaʻi. ʻAe. E, e inu lama paha ana ʻoukou. Mahalo iā ʻoe ke kelepona ʻana mai. A mahalo nui ka nānā ʻana mai me ka ʻohana. ʻAe, Maikaʻi loa. pololei, pololei. No laila, Uncle Joe, pehea, hiki iā ʻoe ke mele mai? ʻAe. A, mahalo nui. Maikaʻi. Aloha. Aloha. Ua, ua, ma waho aʻe o kou kaulana, ua pōmaikaʻi nō ʻoe i nā kānaka hoʻokani pila um, āu i koho ai, no ka mea, he mau Hawaiian souvenirs lākou a pau, a he mau waiwai lākou uh, na mākou ka poʻe Hawaiʻi. Uh, no laila, mahalo iā ʻoe kou koho ʻana iā lākou. He kūpono kēia hui ʻana. Mahalo hoʻi. Mahalo hoʻi. Oh, Uncle. Ma mua o ka pau ʻana, makemake wau iā ʻoe hīmeni hou inā makemake. ʻAe. Hoihoi, hoihoi nō. Oh, maikaʻi. He leo nani. Ah. ʻAʻole Makemake mākou e, e hīmeni aku i, i kekahi uh, hīmeni no kēia wahi ʻo Moanalua. Ah, maikaʻi. Ah, kēia manawa. Maikaʻi. Ho, hoʻomanaʻo wau i, iā Aunty Muriel Lupenui. He ʻohana ʻo ia uh, noʻu, pili koko. A ua noho ʻo ia uh, ma, ma Mokuʻōeo i kona wā ʻōpiopio. Ua hele aku ʻo ia i ke kula ʻo Moanalua. A na Aunty Muriel i haʻi mai ia, uh, iaʻu. A ma mua o ka hoʻomaka ʻana o ke kula i nā kakahiaka a pau, hīmeni lākou i, i ke, i ke hīmeni nei, ʻo, ʻo, ʻo Moanalua Garden. A makemake uh, mākou e hoʻouna aku i kēia mele iā James Feary, he kupa o ka ʻāina. Aia ʻo ia ma ka hale e, e nānā mai iā mākou. Oh, aloha James. Kila, kila o Moanalua, kipa mai ua. He ala kuhikuhi, hoʻohihia ka malihini. I nui ka wai e pipiʻi, e pipiʻi, e pipiʻi. I nui ka wai e ʻAʻole lohe, ʻaʻole lohe pinepine ʻia kēlā mele kēia mau lā. ʻAe, ʻae, Mahalo, ʻae, mahalo i ʻae. ka mālama ʻana kēlā mau mele. ʻO ka wai a e pipiʻi, ʻaʻole ka, ka pia, you know. Aia, aia e pili ana i ke kula, he, he, he puna wai. ʻAe, māpuna wai kēlā ʻano, yeah? ʻAe, ʻae, ʻae. I ka wai pāʻū mai, a penei. Yeah, the pump water. A, Aunty Pauko, hiki paha iā ʻoe ke mele mai kahi mele? ʻAe, hiki nō. Kāna mele kaulana na, i loko o ka puke o Charles E. King. Um, yeah, you know kēlā mele āu i hīmeni ai. From Charles E. King book. I loko o ka puke, ka puke Charles E. King. The songbook. ʻAe. Kāu mele kaulana. Uh, Pili me ʻoe. ʻAe, e, e, Pili me ʻoe. Pololei. Kimo, pono paha kāua hana kahi ʻaha mele. A makemake wau e, no ka mea, ʻo Aunty Pauku kekahi o, o kaʻu favorites. Uh, maikaʻi nā loa, Hawaii's favorite aunties. Uh, hiki nō ke kani mai ke me, nā mele like ʻole like me kēlā. ʻAʻole lohe ʻia kēlā mau mele kēia mau lā. No laila, mahalo i kēia poʻe. He waiwai ʻo ia. ʻAe, pololei, pololei. Uh, ma mua noho ʻoe i Mānoa, kēia manawa i Nānākuli ʻoe. ʻAe, ʻae. He ʻokoʻa mai ka kahi wao pulu a kēlā wao maloʻo. ʻAe, ʻae. A pehea ka noho ʻana ma Nānākuli? ʻOluʻolu ka noho ʻana. Oh, yeah. ʻOluʻolu nō. Yeah, yeah. Oh, Makemake au i kēlā wahi. A ua haku ʻoe mele no Nānākuli paha? A kokoke. Ah, kokoke hiki mai ana. Akā, ua kaulana nō hoʻi kāu mele no Mānoa, āu i haku ai kekahi mea. ʻAʻole nō paʻa ma kēia sēdē nei, akā ua paʻa mua ma kāu. ʻAe, ua paʻa mua. Ma kāu mele o, me kēlā mea, me ʻekahi, ia, ka mea mua. ʻAe. Well, makemake wau e paipai hou i ka poʻe nānā mai nei e kelepona mai. 15 minuke i koe, ʻaneʻane pau. No laila, inā makemake kelepona, kelepona mai i kēia manawa, a hiki ke walaʻau kamaʻilio paha me Kimo, a i ʻole, e ʻae ana wau e lākou e kani hou mai kahi pila ʻē aʻe, kahi mele ʻē aʻe mai, mai Hula Liz, maiā Hula Liz mai kēia sēdē. No laila. Eia he mele hula. Na Uncle Larry Arrieta i haku me kāna wahine ʻo Mama Julia. Ua, ua noho, ua noho lākou ma Āliamanu. Ua haku ʻo ia i kēia mele Āliamanu Hula. Ua hala ʻo Uncle Larry i kēia makahiki. But oh, I'm telling you, piha kalena kēlā kāne a hiki iā ia ke hoʻokani ka piano, ka wailina kū nui, ka ʻukulele, a me, me nā mea hoʻokani pila ʻē aʻe. But nāna i haku i kēia mele. He aloha nō Āliamanu. He aloha nō Āliamanu. Noho mai ke ona ona. laila, nāna lāua ʻo kona māmā i haku i nā mele, a hiki iā ia ke ʻōlelo Hawaiʻi, o. ʻAe, liʻiliʻi. Liʻiliʻi. A na, na Sam Naeʻole i kōkua i, me nā huaʻōlelo ma ke mele nei. Aloha kahi hoa ma ke kelepona. Aloha mai. ʻAe, aloha mai, pehea Ah, ʻoe, ko Ailama? Kawai. Aloha. Aloha. Kawai kēia. Oh, pehea ʻoe? Pehea ʻoukou? Maikaʻi. Maikaʻi. A, hauʻoli aku nō wau ke hoʻolohe nō iā ʻoukou, a hiki pū nō hoʻi me Kimo, ʻo Kio, a ʻo lākou a pau. A nui ka mahalo iā ʻoukou ka mele i Hawaiʻi. E hīmeni nō iā ʻoukou a i loko nō i ka naʻau, ʻo ia nō i ka mea pono o Hawaiʻi. Ua ikaika nō ʻoe ke lohe aku, pehea ʻoe ikaika? A, maikaʻi aku nō wau, maikaʻi aku wau. A, kēia manawa, a, a, ʻano miomio aku nō i wau kēia manawa, but, a, ua maikaʻi nō ka olakino nō au. A, so, a. Hauʻoli aku nō wau ke ke ʻike nō iā ʻoukou. ʻAkahi nō au i hoʻi mai, a aia i hele mai nō i ka i ka puka a hoʻolohe aku nō i ka leo o Kimo. So, hauʻoli aku nō wau a kāhea nō iā ʻoukou. E hauʻoli hoʻi ke lohe i kou leo nahenahe. Mahalo. Pehea ʻo Kamalama? Pehea ʻo Kamalama? Maikaʻi. Oh, maikaʻi ʻo Kamala, haʻaheo, a ʻo Lawa i. Lawa i. A ua lawe ʻia mai nei ʻo Nanea ma neʻi, ʻeā? ʻAe. ʻAe. Maikaʻi. Mahalo nui. Na ke Akua nō e hoʻomaikaʻi nō iā ʻoe. ʻAe. A i ka wā pono nō a hui hou nō iā mākou. ʻAe, Uncle Kawai, mai poina, aia ka ʻAha Mānaleo ma Novemopa kēia makahiki, pule ʻekolu, lā 20, no laila e hele pū me kākou ma ka Ala Moana Hotel. Oh, kāhea mai ʻoe iaʻu, a Yeah, kākau leka kēia wau iā manawa ʻoe. ua, ua hiki aku nō i hele i ka pō ʻano aʻe. ʻAe. You know, a hiki nō i e hui pū paha nō i me ʻoukou a pau. Maikaʻi. Okay. Okay. ʻAe. ʻAe, aloha nō. ʻAe, aloha nō. Mahalo. Kōkua, aloha. Oh. Nani i nā kelepona mai kēia mau kanaka like me kēia hele a leʻaleʻa loa, eh? ʻAe, ʻae. No laila, ʻumi, ʻumi minuke i koe, a? ʻUmi minuke i koe. Kani hou mai. ʻAwe hoʻi, a, a he, he mele kēia no Kawai Cockett mā. Oh, maikaʻi. A, ʻo kaʻu mele punahele, na Lina Machado i haku. Ah. Ua nanea. Ma ka poli iho nō e hoʻonanea E a ke inu wai a ka manu. Ma ka poli iho nō e hoʻonanea E a ke inu wai a ka manu. Kū wale mai nō e kuʻu aloha, kuʻu pōkahi e naue. ʻO ka pā kōnane a ka mahina Ahuwale nā lewa e ka. A e lo, loaʻa hou kekahi hoa ma ke kelepona. Aloha. Aloha. Aloha kākou a pau e Hailama mā, ʻo Nicola Schweitzer kēia. Aloha. Pehea ʻoukou? Maikaʻi. Maikaʻi. Maikaʻi, nani loa nā mele a Uncle Joe mā, huh? Nani loa. Nui koʻu hauʻoli no ka hoʻolohe ʻana a me ka nānā ʻana iā ʻoukou i kēia ahiahi. Mahalo. E, ua haʻo mākou iā ʻoe, ʻaʻole mākou lohe mai iā ʻoe ʻelua ʻekolu paha mahina, ua holoholo aʻe nei ʻoe. ʻAe, ua holo wau i Europa, ʻEuropa a me ka ʻāina ʻo Lukia no no ʻelua mahina. A me hoʻi hoʻi au i Hawaii nei i kēlā pule aku nei. No ka aʻo ʻana ma ke Kulanui o Hawaiʻi, a? Oh, yeah, yeah, yeah. Pono ʻoe hoʻi ka hana. ʻAe, ʻoe, ʻoe. Hoihoi ka holo ʻana ma Moskova a me ma ka hikina ʻākau o Moskova, kokoke o ka Ural Mountains. A, he ʻāina nui, nui loa kēlā. Pehea ʻoe? Maikaʻi nō paʻahana mau. ʻAe, hiki nō. Mahalo nui iā ʻoukou no ka mea he papahana maikaʻi kēia. Mahalo iā ʻoe i ke kākoʻo nui. ʻAe. ʻO Doctor Schweitzer kēlā. Kelepona ʻo ia nā manawa a pau iā mākou. Nānā, nānā mai, nānā mau ʻo ia i kēia polokalamu. A he polopeka ʻo ia ma ke kulanui ma. ʻAe, ʻae. Kamaʻāina ʻoe iā ia? Hoʻomanaʻo wau iā ia a lōʻihi ka manawa hiki ʻole. Yeah. No laila, ma kahi o ʻekolu minuke i koe. ʻEkolu minuke i koe. No laila, e pule ana wau, hoʻokuʻu ana iā kākou, a hiki iā ʻoukou ke hīmeni ma hope o kēlā. A he mahalo kēia iā ʻoukou a pau e ka poʻe nānā mai nei iā Mānaleo. Mahalo nui loa iā Kimo Alama, a Keaulana, a me kēia hui mele ʻo Lei Hulu nō hoʻi, ka hele ʻana mai. Mai poina iā ʻoukou e ka poʻe e e kūʻai mai i kēia sēdē, kēia mahina nei ʻo Hula Lives, a kēia ka ka hui mele no laila, he mahalo nui loa kēia iā ʻoukou a pau e Lei Hulu a me Kimo. A no laila, e ʻoluʻolu e hoʻokuʻu, a inā he mānaleo kou e makemake ana e kono iā ia, e kelepona mai iaʻu, kolu, walu, kolu, lima, walu, ʻono, walu, a hiki kēlā mānaleo ke hele mai, a i ʻole, hele i ka ʻaha mānaleo ma ka lā 20, kā, kālua kūmākahi, kālua kūmā, ko, kūmālua ma ka Ala Moana Hotel ma Nowemapa, Nowemapa. No laila, e kono kēia. E ʻoluʻolu kākou e hoʻonani ke Akua i ka pule ʻana. Tūtū mama meaʻai naʻu I kuʻu wā kamaliʻi ē.